Jania chu ipi lau tai. Jania kila chu percentage increase le decrease ya na. Percentage le increase le decrease chu jani lecture pa chu na ve ve lang lecture 2. Tuni lecture 3 le percentage a amo neo khat bol utin. Adang amo se chu basic a amo cheng chu YouTube a video lecture lui ho jong na ve ve lang. Tuni solution solve bol pan diu. Atam jo. Khut pan diu. Tuni lecture 3 a hi alhangpi a exam a iti kidoh a, iti exam a iti bol diu ham ti chu. Apoimo pen a in khut diu hi lang. Basic question khat ka ve te diu hita chi. Very basic, 45% ti chu. Chi. 45% is what percent of? 45% is what percent of 900? Akiti le iti bol diu ham. 45% chu, 45% chu 900 ding ahi, a percent in kisim le ijat ahi dem, hop ijat ahi dem. Ati ahile chun 94 te, akidong pen pa chu 45 chu chunga koi ding. Ijat a pat a sim ding a, 900 a pat a sim ding. Percentage a chu 100 te ki multiply. Hichu chu in bol ahile 0 ni 0 ni kikah, 9 5 a 45, hia chu 5% so he. Let's a very basic question ahin. 45 chu what percent less than 900 kiti chu. See, what percent ati a chu, a percent in sim in ti chu, chi 45 chu 900 dinga percent ijat ham ti ana. Cha hi what percent less ati ahile chun 45 chu 900 sanga chu ijat na lhom am, hichu chu percentage value in seiyin, ti chu percentage in seiyin ati. Percentage a sei ding ahile ijat na lhom am, 800 teni minus le chun ijat soh am, 855 soh ding, 855 chu 900 a pat a percent a na hol ahile, chi compare ipi toh kibol ham, then kiti ho toh hin compare kibol chu na. Then kiti pen toh hin compare kibol ji. Hia chu 855 by 900 into percentage a kabol a le 95%. So, hethei na. Hethei lou mam. Mute bol ji, mute bol ji vin lang na. Question hethei lou a le audio bol ji vin lang. Tua chu unitary concept khat ve veu ta. Unitary concept chu itobang ham. Unitary concept hi poimo hin, unitary concept chu ipi dinam tile thil khat chu keima in fraction form a kalah hile, iti kalah ding ham ti chu, fraction form a represent kabol ding hin. Ahile tekah banga chu 25% tiu ta. Hiche pen hi ka explain masa leu hen, hiche jou phat a sei utin. 16 2 by 3% na kiti a le fraction form a chu 1 by 6 so chu. 16 2 by 3% hi 1 by 6 iti so ham tia hile. Na calculate uva hile chun tekah banga 25% la leu hen. 25% la leu hen. 25% la leu hen, 25% chu 1 by 4 chu na. 25% chu 1 by 4 ahi ahile, hop li la hop khat chu 25% ahi ti chu. Tekah banga ken sum kanei chu, sum kanei a rupees 1000 kanei chu. Rupees 1000 kanei ahile chu, chu ken 25% a ka represent ding ahile chun 1000 chu 25% kalah doh le ijat hi ding ham. 25% of 1000 chi basic hin na. 25% of 1000. Basic formula hin 0 ni toh 0 ni kakah le answer chu ipi soh am? 250. Hiche 25% vetsah na hin. Chi rupees 100 la pat a chu rupees 250 chu 25% ahi tina chu na. Hivanga unitary method a chu iti khot diu ham tia hile. Unitary method a chu 25% is equal to 1 by 4 is equal to chu. Le hop li la hop khat chu 25% ahi tile. La noiya um pen hi ipi ti vang total kiti chu na. Total ahilou le original kiti ji hin. Original chu ijat ham cha hi 4, hiche unit ahilou chu na. Hiche unit value hisap ma kila, hiche langa hi real value kiti chu. 1000. 1000 chu real value hi a. Hiche chu ngai khin pheu ten. 1000 chu real value ahile, 25% chu ipi ham, 4 dinga 25% chu khat na. 1 khu 25% hi la chun, 4 value chu rupees 1000 hile, 1 unit chu ijat ham, 1000 into 1, chepa hi anoiya hung kum soh de. Divided by 4. Kabol ahile, 4 2 is 8, 4 5 are 10, 4 0 0, rupees 250. Kibang cheh cheh na, 25%. Hiche chu unitary method, unitary concept kiti in, hiche ha jong ahung kijang ding ahin. Hiche lai pen hi 16 2 by 3 percentage kiti ahile, anoiya um hi ipi ham, anoiya um hin ipi vetsah ham, total a vetsah chu na. Ahile achunga um hin ipi vetsah ham, 16 2 by 3% chu. Gup dinga, 16 2 by 3% chu 1 ahi tina chu. Achuti le chun tekah banga chu, hiche tabang chan in question khat solve leu hen hiche langa hi. Tekah banga total student chu 24 student ahi, school khat a um chu. 16 2 by 3% chu numei ahi kiti le chun numei chu ijat ham. A percentage a sei chu. Numei 24 student lah a chu 16 2 by 3% chu numei ahi tia le. 16 2 by 3% chu ipi ham, 6 lah a chu khat chu tina chu na. Achuti le khat chu ipi tina ham, khat chu numei tina chu. Khat chu numei tina hi a le, anoiya pa hi chu total chu ipi ham, total chu 6 hi total chu na. 1 by 6 lah a, 6 hi total ahile, 1 chu numei tina chu 16 2 by 3 ipi jeh ham tile, hiche langa um jeh ahi. Oh. Achuti le, total chu, total student ijat ham tia le, 6 value chun 24 hi a represent da chu. Ipi jeh ham tile, anoiya total student na. 6 chun 4 represent a le, numei chu ijat a represent ham, 1 in a represent. 1 chu ijat ham, 24 into 1 by 6. 6 4 ja 24, numei li tina chu. Numei 24 lah a, school student 24 lah a, numei li a um a le, percentage a kasei a le, 16 2 by 3% chu numei ahi. So, unitary concept ni khon het dom tam, het thei uvam? Doubt um am? Aban cheu ta la. Chutabang unitary method in khat question khat solve kit u te. Na theina diuvin. School a chun tekah banga student, total student ijat ahi ti uvam, total student chu Total student chu, tekah banga school khat a chu mi 240 aum e. Total student in class 10 tiu te. Class 10 student chu 240 hin. Hiche lai lah a chun 25% hi girls ahi, girls ahile, question a chu, number 1 a chu, number of girls hol in ti chu, number of girls. Number of girls ijat ham, question number 1. Question number 2 a chu, number of boys ijat ham. Iti holdoh diu ham, tia ahile, amasapen a chu total student kipe chu fraction a chu, percentage method a chu iti unitary method a iti khut diu ham tia ahile, amasapen a chu 25% chu ipi vetsah ham, 25% chu fraction class abul langa ana ve leu chun 25% chu ipi ti uvam, 1 by 4. Ipi jeh ham chu iti hung soh ham tile 25 percentage, percent means divided by 100. 5 5 are 25, 5 2 are 10, 0, 5 1 is 5, 5 4 are 20. Hia chu 1 by 4. Direct a hichan hi khut lou a. Phat kinei lou na. Noiya hin ipi vetsah ji ham, total student, total kiti phat phat student tile student hiding, school tile school hiding. 4 unit chun ijat represent tam, 240 student represent. Ahile 25% chu ipi ham tia ahile 25% chu girls ahi tia chu. 25% chu girls ahile 25% hi khat a represent chu na, achunga pa hi. Chutile number 1 khu ipi ham. Number 1 khu 240 into 1 divided by achunga pa hi 4. Hiche pa hi hung kisuh chu. Achutile i kah ahile 4 5 20, 4 6 24. 4 6 24, 4 0 0, 60 into 1 khu ijat ham. 60 student, number of girls ijat tam, 60. But mi 240 lah a chu numei 60 ahi a le chun percentage tama chu 25% numei ahi kiti. Ahile number of boys iti holdoh ding tam, hiche number of boys iti holdoh ding tam tia ahile total student lah a chu girls i lahdoh a le ijat ham, pasal ding ta chu na. 240 minus 60 ka lahdoh a le ijat ham, 0 6 la 4 ka lahdoh a le 8, 180 na. 180 chu boys ahi ahile chun, ahilou le hita chu ka khut lou ding chu exam a chu. Exam, unitary method a het ding a le iti khut ding ham tia ahile. Hiche hi number 4 hi total student ahi ahile. 1 hi numei ahi ahile, 25% is girls ati a chu 1 hi numei tina ta chu. Numei ahi ahile, pasal chu ipi ding hitam tile. Total student lah a chu numei ka lahdoh ahile ijat ham. 4 minus 1 chu ijat ham. 3, 3 chu ipi tina ham. Boys tina chu. 3 chu boys ahile, 1 chu 60 ahile, 3 chu ijat ham. 60 into 3 by 1. Ijat ham chu 3 5 14, 3 6 18, 180. So, total na 180 boys. Chu unitary method, unitary concept chu. Chutile, next question hi khat review te. Chu question in ipi sei em tia ahile. If 16 2 by 3% of a number is added with itself, then the results become 3514. Find the original number. Ahile, hiche answer kipe ta chu vanga, i tha khut diu chu. Question in ipi sei em khat ve heleu hen. Percentage a kipe chu 16 2 by 3% of a number, number khat chu, hiche number mama 16% chu akigop ma ahile, chuti chun akigop tha ahile, answer chu 3514 asoh e. Chu chu hol in ati ahile, iti khut diu ham chu tabang question ho hi. Ati ahile, number 1, 16 2 by 3 percentage chu ipi ham. 16 2 by 3 percentage chu hol doh ngai chu la na. Hiche na lai vang. 1 by 6. Ahile 1 by 6 chu 16 2 by 3 percentage ahi ahile, of a number is added with itself ti chu. A question in asei chu hiche total ahi ahile, hiche total ahi ahile, 16 2 by 3% chu ijat imu ta vang, 1 imu ta chu na, hiche 6 total a kona, hiche percentage chu khol le achunga pa hi kiti chu la na. Ahile, hiche total ahin, ahilou le itself kiti chu total ama le ama kon a ki add e ti chu chu. Added with itself means 6 lah a chu, hiche ama itself hita a, 1 chu ipi ham, 16 2 by 3% na, question asei chu. Aki add na ahile, result thah chu 7 asoh in. Then the results, number thah chu 7 hi. Then the results become 3514. Ati ta chu. Achutile unit method a chu 7 chu ipi vetsah am, 3514 vetsah ahile, find the original number. Chu original number chu total a noi a um ji pa hi kati chu la na. Ahile, the original number chu 6 tina chu si. Total all ori. 6 value chu ipi ham, 3514 into 6 by 7. Ahile answer khu leu chun ipi ti tam. 7 5 35. 7 5 35, 7 0 0, 7 2 14, 502 into 6 answer. So that's 502 into 6. Ahile ijat ham answer chu. 502 into 6, 6 2 za 12, 5 6 za 30. 3012. Hiche hi original number. A question chu answer a pat a ile sem uva le, i number kiti chu 3012 chu 16 2 by 3% i hap ma ahile, 353514 asoh e, ti chu. Hiche pa hi, an muna a pat an bol. Achutile, hiche concept unitary method kijah dan neokhat toh language neokhat chu chu hi hen lang. Percentage increase decrease a nia bol u chu. I bol ban u chu chulai a hin khatvei ve leu hen. Chutabang chu chu percentage change kiti khat um chu. Percentage change chu chu exam a hung kidong nom ji chu. Percentage change chu itobang ham ti ahile, percentage increase, ahilou le percentage decrease kiti hung chu hi a. Ahivanga chu itobang condition a um thei ham ti ahile chu type mo hi ve leu chun. Question hin A into B is equal to C chi type hi chu. Ipi type ham ti ahile thil ni multiply na ding hung um a, answer chu langa achom bia hung um ding. Itobang bang ham ti le area of rectangle ho tobang na. Area of rectangle ho tobang. Ipi jeh ham ti le area of rectangle khu length into breadth is equal to area. Ahile thil expenditure na sum sen chu thil man toh na neh jat toh na sen toh multiply kibol ho. Ahile thil na joh man ho toh, price toh sum na mu jat ho toh tobang na. Into ajao a khat chulanga hi wages kiti ho. Wage, revenue, expenditure, area kiti ho hiche formula na ja chu. Question in kisei chu ipi ham ti le, if the length of a rectangle is increased by 37 1 by 2% and its breadth is decreased by 20%, find the percentage change in its area. Hiche question hi next question a bol leu hen. Copy. Hiche question hi bol leu hen, iti bol leu ham. Tia ahile, chulanga hi. Question in, the length of a rectangle is increased by 37 and its breadth is decreased. So, masanga rectangle khat ta um chu. Hiche rectangle khat um hi a, original rectangle chu. Ahile chu jou a chu hiche rectangle pen chu hiche length hi a, hiche breadth hi a. Ahile length chu ki increase a chu, length chu ki increase a le hichan sao pa chu, hichan a ga phah ta chu. Abana, a breadth hi ki decrease a le, hichan a phah ta chu. Hichan a phah. Achutile chun, hiche teni hi kibang lou, hiche length, hiche breadth. Hiche teni hi kibang talou chu la na. Le find the percentage change in the area ti chu. Masanga area chu length into breadth chu, rectangle a chu, hiche sung a huop sung kah hi area kiti a. Hiche a huop sung kah sese hi area kiti. Area of rectangle chu ipi ham ti ahile length into breadth. Achuti ahile, chutabanga chu question chun, hiche rectangle chu akikaisa uva ahile, length lang, avai lang kisuhcham ahile, area chu ahung kikhel in, chu chu sei in, ijat na suhsa u ham, tila. 37 1 by 2% chu ipi ham, 3 by 8, chu by heart ding ahi a. 20% chu ipi ham, 1 by 5 fraction, ma by heart ding kati ho chu. Ahile, abula chu length into breadth is equal to area. Tia. Ahile original. Akikhel masanga chu original kiti a. Akikhel jou a chu new tiu te na. Original a chu 38 1 by 2% hi ahile. Anoi langa pa hi ipi ham ti um chula anoi langa pa hi. Hiche noi langa pa hi ipi ham ti um. 37 2 by 8 hi original ti ahile. Masanga length chu tekah bangin 8 ahi ti taute. Masanga length chu 8 ahile increase ati chu. Increase ahi a chu chunga plus u. 8 chu ijat soh tam tua hi new a chu 8, 9, 10, 11 thum i got ma le. 11 soh ta chu length chu 11 soh ta na. Ahile into hiche length ta chu. Hiche pa masa pa chu tekah banga 8 tai la uva le tua hiche 11 soh ta chu na. 37 by 2% a chu. Ahile breadth chu 20% ati ahile hiche original hiche anoiya 5 khu original hiche 8 hi original hi a. Ahile 5 khu original line a chu 5 hi koi leu ta chu breadth. Decrease ati a chu, hiche teni hi minus de chunga khu. Increase ahile plus de. 5 chu khat i minus a le 4. La hiche area chu ipi tam, 5 8 ja 40. Alui a chu area ijat ham chu hi, hiche hi 5 hi a, 5 into 8 chu ijat ham, length into breadth chu 40. Anoi a hi la 4 into 1, 44. Area hi kalam, kal chana, area percentage, area change um chana. Ijat na kalam tile plus 4, 4 a kal. Ara chu percentage change in sei na tia hile ti sei ding ham. 4 a kal in tin, ijat na pan a kal ham, always original a pan a, oh. Original le old a pan a ki compare. Alui a pan a 40. Thil chu akal e tile ipi a pan a na compare ding ham, alui a pan a na. Percentage in sei na tile chi. Chi pen hi percentage change. Percentage change. Chu ijat ham, 0 to 0 ka kah ding, 4 to 4 ka kah le ijat ham, 10%. Area chu ijat na kikhel ham, 10%. Ale, chu chu percentage change in area hi hen la. Tai past question, question i dot masang ven percentage change mama khat topic khat la leu hen. Ga solve leu hen. Suppose, question jih dan kating, tekah banga area consumption. Chulai a khat penpen lau te. Price into consumption ni lau te. Price into consumption le leu hen. Thil man chu kal ta chu, if the price increase, price is increase by 25 percentage. And price chu ijat na ki increase ham, consumption. And consumption is decrease by 10% ti ta. Thil man chu 25% a akal jeh a chu amaho hin tu chunga thil ineh lhom diu ahitai. Hia chu i thil neh ngai ngai u chu 10% in sulhom u te, tila. What is the change, what is the percentage change in expenditure? Chu chu i khut diu ahile ti khut diu ham. Le expenditure chu ipi ham, expenditure chu price into consumption ti chu. Thil man akal ahile, thil jong kaha neh ahile chun kasum sen chu kal ding ding. Ahile thil man chu ha kem a hung kem a, thil man chu kaneh lhom ahile chun, ahilou le kaneh tam ham, kaneh lhom ham ahile chun chang kikhel ding. Na, ahile thil man chu akal lhom jeh a chu ha neh a kaneh kit na ahile chun chang hi kal ding ham, khe ding ham khat penpen hi ding na. Kihelou ahi a chu, chu chu in khut diu ta chu, a percentage pi dungjui u. Ahile price chu ipi ham chu lang ahi. Price chu hi hettheina dinga kajih ahi a. Price into consumption is equal to expenditure. Sum sen. Ajeh chu amahon ipi doh ham tile thil man akal in, aneh jat u jong akem in, tua chu sum sen mong mong ijat ham tile. Thil hi compare bol ding ahile old le new um tete chu na. Alui toh athah umlou ahile masanga thil man toh tua thil thah man chu umlou ahile ki compare theilou. 25% increase ati ahile ti bol diu tam. 25% increase kiti hole price is 25% increase hi tile 25% increase kabol ding ahile 25% chu 1 by 4. Ahile 4 hi alui chu, hiche pen hi old ahilou le original tina. Increase hile plus hi achunga khu ijat kal ham. Masanga li a kana cho chu tua cheng khat akal phat na chu new chu ijat ding ham. New chu 4 plus 1 chu 5. Increase ahi a chu plus kabol chu. Ahile price chu old a chu ijat ham, 4. Ahile tua hi new a hi khat akal jou a 25% akal a khu ijat hitam, 5 into consumption. Consumption chu thil chu ijat na aneh lhom ham, 10% lhom chu. 10% na lhom e, 10% chu fraction a chu 1 by 10. Alui a chu ijat na neh ham, a chu, alui a hi alui hi chu a. Original. Ahile decrease, aneh lhom e ti a chu minus kibol. 10 minus 1 chu ijat ham, 9. 9 chu tua hi new consumption ti chu. La masanga chu ijat na sen am? 4 into 10, 40 na sen chu. Ala tua hi ijat sen tam, 5 9 za 45. 45 ka sen chu. La ka expenditure chu khang ham kem am ti le masanga 40 ka sen chu tua hi 45 ka sen a le 5. Nga akal. Akal chu percentage in sei in ti le, percentage change in sei in ti le. Percentage change in expenditure chu ijat ham? Nga akal le. Ipi a pat a kal ham? Original, always original toh ki compare chu na. Achu 40 percentage a ka sei di, achu 100 a ka multiply. 0 0, 2 2 za 4, 2 5 za 10, 5 5 za 25 by 2 percentage. 25 by 2 percentage chu hita hung answer ka pe thei. Achu ti lou le mixed fraction a ka jih di le ti ka jih di ham? 2, option a chu cheng hung kipe thei, che kipe lou lai ta kipe thei chu. 2 chu 25 lhin na ding a ijat times ham? 2 1 is 2, 2 2 za 4. Chu chu 24 ta ya by 12, 1 by 2 percentage. Chuteni multiply in lang, chuteni plus ta ijat ham? 2 2 za 4, 2 1 is 2, 24 plus 1, 25 by 2 percentage. Ahilou a jong le direct divide le chun. 2 1 is 2, abana 5 hung kum sah le. 2 2 za 4, remainder 1. La chi pen hi divisor anoi langa pa into multiply kibol le, into quotient chu chi chunga pa, abana plus remainder achaina pen achunga noi a. Chu chu percentage increase or decrease. Question a chal deu tam. Net thei na va. Net thei na choi na en. Poi. Net thei lou. Bi na se hong ke thei hong men. Acha ti le. Class 1 ana ve to. YouTube ma class 1 ho ana ve to, chi masanga kila ho ana vet de cho. Chi masanga kila ho ana vet lou a le net thei lou de cho. Tua hi question solve tin hiche dungjui hin explaining ka ting hin hethei ko to, beu ta na. Chai question in ipi sei em ti le, A income is 50% less than B ti chu. A income chu, A lo chu B sangin 50% ana lhom e ti le. 50% ana lhom. Tekah banga B chun, chilanga hin traditional method ni khon inge. Chilang khat a. Tekah banga B chun 100 anei ahile, A chun ijat nei tam tua hi 50% less ati la chun, akeh khat na lhom e ti na chu. Tekah banga 50% less chu iti kabol ding ham ti le 50% of 100 chu kakah doh ahile 50 hi a. Chu chu 50, 100 la 50 la doh la 50 hi tho tho. Then B income is what percent more than that of A ti chu. Tua hi percentage value a sei ding ahile, B income chu A sanga hi ijat na tam jo am ti le, ijat na tam jo am? 50 tam jo. Ahile 50 hi a. Ahile chun koi toh ka compare ham? Then akiti le, then bana chu koi ham? Then bana chu koi ham? A, A hi a chu A toh ka compare. 50. Ta chu 50 by 50 into 100%. Percentage a kasei ding a chu. Percentage a kasei ding a chu. Ahile 50 to 50 kah le 1. 1 into 100 chu ijat ham? 100 percentage. Answer chu 100. CGL 2020, CGL a, ana kidong sa SSC CGL a. That's it, traditional method ahi. Ahile tua chu eihon iti bol diu tam, 50% less than B, fraction method a chu kakhut ding ahile, 50% chu ipi ham, 1 by 2 ti ding chu. Original chu 2 hi a, 50% chu 1 ahile. Less than ati a chu, less ati le chun decrease hilou le minus. A income is 50 less than B ti le. Le tekah banga chu, alen jo pa chu B hap ta chu na. Anoi pa hi ipi ti tam, B hi ding. Le B la chu 50% chu 1 ahile, less ati a chu. 2 lah a 1 ka lah jo le ijat ham? 1 mo di. Hiche chu koi a ham? A a di tina chu. A a chu 1 tina chu 2 lah a 1 kila doh. B chu anoi langa base chu alen jo pa chu 2 ahi la. Tekah banga, ala hiche answer chu ipi hung soh tam ti le, A le B chu. B chu ijat ham tua hi 2. A chu ijat ham tua hi 1 ahi ahi la chun. Then B income is what percent more than A ti chu. B hi A sanga hi ijat na tam am ti le, ijat na tam am, khat na tam. Achu chu percentage a ka sei ding a le ti ka sei ding ham. Khat na tam in, koi toh ki compare ham, A toh ki compare. Into 100 percentage ahi a chu. Ala chu chu ijat le tam, la 1 chu 1 a kikah ta. 1 into 100 chu 100 percentage. So question number B. Le thei dom am chi hi, Choi? Het thei dom am na? Chu chu ka het thei. Chu chu ka het thei na. Ol ol in ka sei banga percentage past question ho, video kila sa ho phaten na vet o. Next question a chalo te. Question number 2. Chala explanation ol ol in ve leu chun. Question number 2 in PCM chala 1.14 express as percentage of 1.9. 1.14 chu 1.9 a panin percentage in tela chun ijat hi ding ham tina chu. Tekah banga chu kei chun, question sei dan hi student chu tekah banga, student chu tekah banga mi 200 ahi. Hiche lai lah chun girls chu numei chu 50 ahi kati le. Hiche hi 50 hi 200 ding chun percentage in ga sei in hiche. Hiche teni umdan hi percentage in sei in numei hi ijat ham ti le percentage a girls chu percentage a ka sei ding a le ti ka sei ding ham. Achunga ama hi ka sei ding a chu ama hi ka compare le chu. 50 chu koi toh ka compare ding ham, total student toh ka compare ding. Percentage a ka sei ding a chu into 100 ka bol. Chuti le 0 ni 0 ni kikah, 2 toh 25 ka bol 50. Answer chu ipi ham, girl percentage chu 25 percentage. Chu percentage comparison bol dan in. Ale hiche tabang chan a chu, hiche question in asei chu. 1.14 chu 1.9 dinga percentage in kibol le ipi dem ti. Achuti le iti bol diu ham, 1.14 chu 1.9 dinga. Ka compare ding pa chu chulai ka jih ding 1.14. Abana noiya chu ipi a pat a ka compare ding ham, 1 by 9. Chu chu percentage in sei in ati chu. Chuti ahile decimal ho hi ladoh dan khat ka hil ding ahi chu. Decimal ho hi exam a hung kipe phat le iti suhmang ding ham ati ahile, decimal um jat jat suhmang ding. Ahile decimal um jat jat chu iti suhmang diu ham ati ahile, achunga decimal jou a hi ijat um am ti chu ven lang. 1 point ka jaosah talou ding. 114 divided by, achunga khu ijat um am, decimal jou a number ni um a le 1 0 0 0 ni ka koi ding. Anoi langa na. Into, anoi langa hi 1.9, 1.9 hi 19 kati le chu ken decimal ka deilou. Decimal jou a ijat um am chi hi khat um, khat um jeh chu 0 khat koi ding into 10 kati le. Chu chu decimal jao lou a kibol ta. Chu chu hitia hi bol a le decimal a kiladoh. Tekah banga chu 22.4 khu decimal ka ladoh ding le iti ka bol ding ham. 24 divided by decimal jou a khat um jeh chu 10 kati le, 1 bana 0 ka jih ding. Suppose 5.248. Hiche decimal ka ladoh nom ahile iti ka khut ding ham. 5248 divided by decimal jou a ijat um am, thum ahi a chu 0 thum ka koi ding. Sanga 1 ka koi ding. Chu decimal khel dan hi ana. Chuti le chuti banga chu chi decimal ka ladoh chai ta. Into percentage ti a chu 100% kati ahile chun. Tua hi ijat tam. Percentage ahile tua hi percentage value hung pot le ta chu. Hile kabol a le 100 toh 100 kikah ta. Abana kah ding um talou. Achutile 114 into 10 khu 1140 divided by 19. Achutile 19 a pat a 1140 chu kabol le hon iti bol doh diu ham. 19 by 1140. Divide ta. 19 1 is 19, 11 khu neo val ta hi, achu 19 sanga len jo ko ngai ta. 19 5 ve tan, 5 9 ja 45, tua 5 a kichai um lou. 5 1 is 5 plus 9, 95. 95 chu 114 sanga neo jep hiu hi, achu 6 kabol de. Achutile 6 ka try nge. 19 6. 19 into 6. 6 9 ja 54. Akichai. 6 1 is 6 plus 5, 11, 114. So that's na. 19 6 chu 114. Abana 0 kakoi le, 0 kakoi be de. Answer chu ipi ham? 60 percentage. Hiche tabang hi tekah banga percentage nahet thei lou, ipi toh ka multiply ding ham ti nahet thei lou ahile, ban nei cha nakhol ngap chat lou ahile tekah banga 1140 divided by 19 ahi a. Le percentage a kahol doh ding ahile ipi toh ka multiply ding ham, ahilou le ipi a ka divide ding ham ti nahet nom a le amasapen in 6 try in na. 6 a chu 19 into 6 kabol a le ijat ham, 6 9 ja 54. Abana chu kabol ahile chun, tekah banga 6 percent seh seh soh lou ding chu, 6 percent chu 114 bou seh ta chu, 1140 kiti a chu, 10 percent kabol a thei lou ding, 90 percent kabol a thei lou ding, option a pat a eliminate thei 60 percent. Chu chu hi a. Abana. Next percentage. Hiche question mama khat bol ta. One second, copy. Chutile, hiche question kikhel hen lang. Hiche question kikhel hen lang. Hiche kijih da hen lang. Hiche kijih da hen lang. Hiche hin 2400 kiti hen lang, hiche langa hin 800 kijih la. 800 kijih le ipi hi ding ham hiche. 800 expressed as percentage of 2400 chu ipi ham ti chu. 800 chu 2400 a pat a chun hisap min ati la chun. 800 chu 2400 a dinga percentage ijat ahi kiti ding ham. Tekah banga chu question khat hiche langa jih kit leng. 2 is what percent of 6? Ti lang ipi ti na ham question asei chu. 6 chu tekah banga room gup. Room gup ma, room khat, ni, thum, li, nga, khat, ni, thum, li, nga, gup. 6 room um ta chu. 6 room a chu, room ni chu khali e, kiti le empty, two rooms empty. Adang se hi in bahar a mi cheng soh kei ta chu. Achuti le chun, ijat ong ham, empty chu ijat ham, empty percentage, percentage in sei in ti. Chutabang chat chu question chu na. Ijat ong ham empty percentage ahile, percentage of empty, a ong jat chu ijat ham percentage chu ni ong chu na. Ni ong a ijat a pat a ong ham, 6 room a pat a room ni ong. Chu chu percentage in sei in ati a le. Answer chu 2 1 is 2, 2 3 is 6. 1 by 3 into 100 chu 33.33 percentage na. 1 by 3 into 100 ahilou le 1 by 3 ang khu. Achunga teni ki multiply chu 1 into 100 khu ipi ham, 100 percent. 100 by 3 percentage ti thei chu. Ahilou le khut le chun 33.33 percent na hung pot chu. Achuti le, hiche tabang chan a chu, achunga question hin ipi sei em ti le. Chu gup ma dinga ijat ham percentage in sei in kiti banga chu, 800 chu 2400 a dinga percentage ijat ham sei in ati ahile chun. Chulai a hi. Na, Iti ka khut ding ham tia ahile 800 chu 2400 a dinga percentage ijat ham. Zero ni toh zero ni ka kah ta. 8 1 is 8, 0 0, 8 ijat ham. Answer chu ipi ham, 100 divided by 3. Ajo tabang cha chu answer chu ipi ham, 33.33 percentage. Hello le, or 33 divide le chun hijat sot 33 percentage. 100 by 3 chu 1 by 3 into 100 percent tabang. Chuchu percentage fraction ahin. To next question. Question number 3. Next question in video chun P question in PCM. If 60% of A is equal to 3 by 4 of B, 60% of A is the traditional method a chu ka khut ding a le ti ka khut ding ham. 60% tia chu 60% tia chu 60 divided by 100 percent tala per chu divided by cent tala 1 cent khu 100 chala na. Percent of A of kiti chu multiply tina chu English math a is equal to 3 by 4th of B. Then A by B hol doh in ti chu. Achu tala A by B hol doh ding a le ipi ti hol doh ding ham, 0 to 0 ka cancel ta. Chulai kah theina lai 2 3 6, 2 5 a 10. Ala answer chu ipi ham chu langa hi, 3 by 5 of A is of A a kikai macha ka jih jong la multiply tina chu. Of A is equal to 3 by 4th of B. A le B ratio hol doh dia chu A le B ma khat a in koi khom diu chu. A le B ma khat a koi khom le A chu langa koi dan utin. B hi chu langa kan koi doh ding ahile. B hi langkhat a kan pui kal kai ding ahile, a kikai equal to um jeh a chu noi langa um le. Noi langa um le chu. Hia chu B chu equal to lang kal a um le denominator a um ta. Chule khu langa kidalha chu 3 by 4 kidalha hi a. Chulanga hi fraction hi. Hiche teni hi equal to lang kai a che ding a le achunga pa noi langa um ding, anoi a pa achung langa. Chuti le chun into 5 by 3 ta hom le chun a. Ale chu into 5 by 3. La 3 la 3 kikah theina lai. Therefore, A ratio B chu ijat ham, 5 by 4. Answer chu 5 by 4. Ahilou le traditional method khat a khut ding a le 60% chu ipi ham ti la chun fraction le na la chun 20% chu 1 by 5. 60% chu 3 times na na. 60% chu 3 times ahile 20% 1 by 5 kei le 1 by 5 3 times ka bol a le 3 by 5. So that's a question answer chu 3 by 5 of A is equal to 3 by 4th of B. Equal to a um ahile ipi lo ding ham ti ahile trick khat na seipeh lang. Equal to um ahile achung le achung kah thei, anoi le anoi kah thei. Equal to kikah um ahile, equal to kikah um lou a langkhat kai a um khom uva ahile achung toh achung bou, achung toh anoi bou kikah ding. Chuteni kikah thei talou, achung toh achung bou kikah ding. Equal to langkhat a kikah hon a equal to um lou ahile. Chulai hi kikah hon a equal to um jeh a chu achung le achung kikah thei. Ipi jeh ham ti ahile, hiche hi equal to langkhat a che phat le anoi langa um ding. Abana hiche equal to langkhat a che phat le achung langa um ding. Anoi le achung chu kikah thei thotho langkhat a um khom ding. That is why 3 to 3 ka kah ta. A chulai ka koi dan ding, B hi kan sol sol le equal to langkhat a nga le anoi langa um ding ta. 5 hi equal to langkhat a ka sol toh le achung langa um ding. By divided by 4. Answer in chu 5 by 4. CGL 2020, 2010 ang kidong. Question number 3. Abana. Next question chalo tin. Successive price increase, decrease. Successive kiti ahile ipi ti ham tile, ason son a chepa ho successive kiti chu. Tekah banga ken dukan kabol. Ken dukan kabol in tin, hicha chu thil kajoh ta chu. Kathil joh chu, tekah banga kengkoh khat ken kasem a kajoh ahile chun shoes. Ahilou le, ken dukan kahon in tin, cha chu kengkoh khat kajoh ta chu. Kengkoh khat kajoh ahile, che kengkoh chu min adei thei chu. Ken chepa koma hi kajoh son ahile, chepa hin kei koma chu ijat a kijoh ham tile, 100 a kachohsah chu ken. 100 a kachohsah le ama hin akichoh vang ve a, akijoh son kit. Ijat a joh ham tile, chepa koma hi atunga 120 a kijoh chu. Chepa koma hi 120 a kijoh chu chepa hin, khat koma ana joh son kit, khat ana dei a chu keini kichohsah ne, ken 150 nape nge. 25 rupees, rupees, rupees. Ale hiche chu ipi kiti nam, thil khat chu cheson, cheson ale successive kiti chu. Ale chu successive concept ma hi prices increase of 10% and 10% equivalent to single price increase of ipi ham ti chu. Question answer chu ipi ham ti ahile. Successive concept ma chu tekah banga, aman thil man akal ti chu. 100 thil man hi soh tin, 100 chu 10% akal ti chu, plus 10% akal ti le. Ijat tam, 100 chu 10% akal ahile, 10% kahap di chu na. 100 chu 10% of, 100 chu ijat ham, 10, which means 10 kahap di chu. Plus 10. Hichu khu percentage a real value 10. So, 100 ihet thei lou jongle, 100 bol tin aman a dang jong bol nau te. Chi 110 ta chu. La 110 chu ama hin 10% increase abol kit na chu chepa hin. 10% increase abol kit na, thil man akal kit na hile ijat akal ham, plus 10% kal kit ta chu. Le 110, 10% chu ipi tam, 10% of 110 chu ijat ham, 0 to 0 kikah, 0 to 0 kikah le ijat ham, 11. Tua hi 11 kal ta chu. 10% chi chi hi, evanga ipi dinga chi chom chom ham ti ahile, hiche a pat a akalna pa hi kibang lou chu na. Hiche pa dinga 10% to, hiche pa dinga 10% chu kibang lou chu. Hia chu chom chom hi kha hin. Achuti ahile, tua hi ijat kal tam, 100 le cheng 10 lah a chu, 11 keh na hile, 121. 121 ta chu. Ale kichai ta chu. Ale 10% le 10% discount kape chu, discount khat bou seh nape leng. Jang pat in 121 in na discount hilou, sorry, ana kalsah leng. Discount kisei nailou hi, increase kiti hi, increase chu discount hilou, decrease hilou bou. Ale hi, thil man chu nivei kakalsah sang chu khatvei kal in nakalsah leng, alhun mama lhung dingin, ijat in nakal dem, 21 akal dem. Ale chu iti kabol ham, 21 chu percentage in sei in tile 21 kal, ijat a pat a kal ham, 100. Percentage in sei in tia chu 100%. 100 to 100 kakah le ijat ham, 21 percentage. 21 percentage. Ale, hiche question mama hi, abana, successive concept hi, sei bang a, kal tin. Le, method khat um lai. Method khat chu tekah banga, 10% akal ahile, percentage a chu, masa fraction to percentage a kihou a chu. Le percentage akal a chu thil akal ahile 100% chunga ahile ti chu na, akal jat chu jat kal ham 10%. Akal a le jat ham tua hi 110%. La chung question chun ipi sei ham tile price increase of 10 atile. Thil man chu X ahile into 10% akal le 110% of 10% kal kit le 110%. So, hiche tabang chu sei na. Chu chu sei na ti a chu. Ahile langkhat na direct formula khat um chu. Chu ahi direct formula. Direct formula chu ipi ham tile A plus B plus AB by 100. Chu price increase na. Price increase. Price increase ti pou ta. Effective ti dem ahilou le, effective ti u ta na. Effective chu hoi pen na dan a. Effective increase. Effective increase chu agom gom a chu khatvei, khatvei seh a sei ding a. 10% ka kalsa, 10% ka kalsa e, kati chu, ania kalsa chu khatvei seh a sei ding le, ipi percent toh kibang am tina chu. Chutile A plus B plus AB, AB means A into B by 100 percentage. Hijat ni kal a tina chu. A chu ipi ham tile masapa hi ding, B chu ipi ham tile nokha pa hi ding. A chu ipi ham tile 10, B chu ipi ham 10 plus AB chu ipi ham 10 into 10 divided by 100. Hiche single thil ni vei ka kalsa sanga chu khatvei kal a ka kalsa pan toh kibang le. Achutile 10 plus 10 kha ipi ham 20 plus 0 to 0 kikah, 0 to 0 kikah, 1 into 1 kha 1. Chutile 21 percentage. Effective increase chu chu, gom gom a, 10 10 a kalsah lou a, 10 te ni, ani ni a kal chu khatvei kal in kalsah leng ijat iti ham, 21% ni hi. Just like that, chutabang chun copy percentage 10 plus 10% hilou a chom sel. Suppose, khat na hin 10% kalsah tin, khat na hin 20% kalsah. Khat na 10% kal masa a, abana chepa hin 20% a kalsah kit na hile chu chu, agom gom a chu percentage ijat in ham kal le kiti chu. Tua formula kasei banga chu effective percentage increase chu ijat ham. A plus B formula chu ipi ham tile A plus B, A plus B plus AB by 100 percentage. A chu masapa ni, B nokha pa. Tile A chu ipi ham cha hi 10, B chu ipi ham 20 ta chu. Plus A chu ipi ham 10 into B chu ipi ham 20 divided by 100. Chi percentage. And that's chu 10 plus 20 plus 10 kha ipi ham 30 plus multiply hile chunglam noi kah thei chu na. 10 hi kakah thei lou le chu kikah plus um jeh a. Multiply hile bou kakah thei le 0 to 0 kakah le chunga 2 1 is 2 bou um ta. Percentage is equal to 32 percentage. Answer chu cha hi 32 percentage. 10% khatvei kakalsah in, thil man chu khatvei kagachoh a chun cheng 10 akalsah in, abana kasei sei kit hon a le, thil man hung kal vang vei kit in, 20 a pehpeh in kalsah kit in 20% tia hile chun, agom gom a chu ijat man kal ham thil chu 32% na kal. Chutabang a hi successive increase, ahilou le successive decrease kia kasa chu. Discount kiti jong cha hung kijang. To next question, chute question number 5. Ta question in PCM. Question in sei chu, if A income is 25% less than B income, how much percent is B income more than A? Ati chu. Achuti ahile, ijat nin khut leu hen iti khut diu ham. Tekah banga chu, koiya pen tamjo ham, B a tamjo. Chuna A is less ati chu, A is less than B tia chu B chu tamsah ding. Percentage a real value kidoh lou a chu percentage a chu kanom nom kalah thei, B chu atam jeh a chu B chu 100 lau te. 100 la ahile A chu ijat ding ham, 25% less tia la chun. Ipi dinga 100 kila ham tile 25% of 100 chu 25. 100 le 100 kikah ta 25. La 75% holdoh ding le 75 hi jeng na. Hia chu 100 kila ji hi be a be. 25% kalah doh ahile ijat um tam chu hi 75 um ding. Tia chu A chu B sangin 25% in alo lhom e ti chu. How much is B in, how much B percent income is more than that? B chu A sanga hi ijat na tam am? 25. 25 a tam chu percentage a kasei ding a le ijat kasei ding ham? 25 by 100 into percentage. Sorry, sorry, sorry. 25 by 100. Koi toh compare ham, ijat a pat a kal ham? Koi toh compare chu. Then bana hi koi pat ham, A chu la na. Na chu A toh compare, 25 by 75. Percentage. Achuti le 25 ijat times ham, 25 four times. 4 by 100 chu ijat ham, 4 twos are 8, 5 20 ham, so chu ipi ham. Oi, 25 4, 4 twos are 8, 4, 5, 20, 25 percentage. Ti lou ding. Oi, tak ko te chilai chu. Ijat na kal ham, 25% a kal chu. Ya, 25% a kal chu. Sorry, sorry. Tak ko te. B chu 100 na ilah uva ahile, A chu 25% lhom tia chu, 25% of B chu ijat ham, 25. Tia chu B lah chu 25 kalah doh a le 75 ahi ti chu na. A 75 ahile, how much percent is B income more than that of A? B hi A sanga hi ijat na tam am ti chu. A sanga ijat na tam am ti le 25 tam kihe chu. 25 ilah doh uva chu. Le percentage a kasei ding ahile, 25 atam in, koi a pat a tam am, tia le A a pat a tam chu. A chu ijat ham, ti le chu 75. 75. Le 75 into percentage a chu 100 kati ahile, chu ijat ham, 25, okay, 25 three times. Chu 75 hi ding, 25 four times chu 100 hi ding. Abana 5, 6, 7 kikah thei talou. Chuti ahile, 4 5 a 20, 4 in hand, 4 twos 8, 9, 10. 10 by 3, chu ipi ham, 33, 1 by 3 percentage. Hello, le put la chun 33.33 khat pen pen kidah. Percentage, koi a mang chu lai hi. 331 hilou. This is 331 by 3 hilou. 33, 1 by 3 percentage. So, same answer. So answer ready hai. A is ijat na less ham, A is ijat na more ham. Tuin last question bol taute. So question number 5 and question number 6. Question number 6. Question ipi ham? Hiche neo khat lhohsin jam ngai ding question hi hoitah understand ngai. If electricity bill before due date, apeh ding phat masanga chu ipi ahile, discount kimu chu ipi ham tile 4% discount kimu chu, tua light fee a chu, light fee man a chu. Achutile, by paying the bill before due date, hiche anikho lhin masanga kapeh ahile, sum ijat discount kamu ham, 13 rupees discount kamu. Ahile chu the amount of his electricity bill chu ijat ham. Question a asei chu ipi sei ham tile chun, kei chun tarik khat ni tekah vanga date apeh u chu. Tu hi January. January tu hi 31 ta chu. Abana hi next hi February 1, February 2, February 3. 4 masanga kapeh ahile chun 4% discount kabol ding ahi ti chu. Ahile kagache ahile, tarik 2 a kapeh chu ken, tarik 2 a light bill kapeh ahile chun, tekah vanga chu sum kapeh ding jat sanga chu ijat lhom ham, rupees 13 in le chu ama in le pi chu. Ipi jeh ham tile 4% discount jeh ahi in lepi. Ipi jeh ham tile anikho lhin masanga kape jeh a chu. Ahile sum ijat in lepi ham, rupees ijat in lepi ham, 13 in lepi. Ipi jeh a in lepi ham 13 chu, atia ahile 4% discount jeh chu na. Reduction in 4% discount jeh a chu 13 in le. 4% jeh a 13 in le ahile, chapa na hi, unit value chu ipi kisei ham, 4% chu ipi vetsah ham, 13 avetsah ta chu. Ahile amount of his electricity bill, amount chu ipi ding ham, a light fee chu 100% ding ahi chu. Discount pe lou hen lang le 100% a pe ding chu na. Discount pe a chu 4% an le ding ahi chu. Ahile 100% chu ijat le ding, question in. Electricity bill chu 100% hol ding in tin ahi chu. Light bill chu. Chu bill. Thil cha lhing kei a hi 100% ahi a chu. 13 into 100 divided by 4. Chu langa um pai noi langa um su i de ka ti chu na. Ahile 13 into 100 divided by 4 chu ijat ham. 2 twos are 4, 250, 225. Ahile ipi mo ham, 13 to 25. Ahile 25 to 13 chu multiply kabol a le ijat soh ham. 3 5 are 15, 3 twos are 6, plus 1 5, plus 1 11, plus 1 12, 1 2 are 2, 3 2 5. Ipi ijat ham, 325. Chuchu achaina, tunia dinga achaina hin. Ya theu na.